Ecolo qua, ciò, gavì sentìo le ultime dichiarazioni di Trump? El ga dito che vuol conquistare il Veneto e farlo diventare il 51esimo stato degli USA, parché el xe vegnuo qua e se ga inamorà del prosecco talmente tanto che parla za el dialeto veneto. Scoltè cosa che el ga dito quando che xe ndà in Cina. Saludo tuti, son contento. Voaltri cinesi sè sempre più forti, però ultimamente copiè masa. Per esempio, mi go fato un muro contro i migranti e voaltri vè fato na muraglia. Parlemo invese del vin. Devo dirve che in Veneto i o fa molto, molto mejo de come che o fasè voaltri in Cina. Bisogna che ve impegnè un poco de più, fioi. A ogni modo, adeso serco e speremo che stavolta el sia mejo de che altro. Grasie, ciò. E ora salute! Salute a tuti, da bevar, ciao! Ah, e sa tapo!